Hola, soy Andrea y vamos a practicar inglés. Esta noche quiero practicar con ustedes con 3 sonidos de CH. Entonces, tengo una presentación aquí con muchos ejemplos para practicar 3 sonidos de CH. CH puede sonar como chicken en palabras que vienen del latín. Repite, por favor. Chicken, child, cheap, chores, chimes, cheese, checkers, chess, challenge. Pero tiene otro sonido como k en character. Si una palabra viene de griego, repite por favor. Character, characterization, Chianti, chemistry, mechanics, zucchini, stomach, chorus, echo. Y el tercer sonido de CH es sh, como Chicago. Y estas palabras vienen de francés. Repitan ustedes. Chef, brochure, chic, chauffeur, machine, quiche, champagne, fuchsia, Chablis. Entonces, hay que practicar mucho porque hay 3 sonidos, pero con práctica siempre hay una manera de decirlo bien. Gracias por practicar conmigo.